le long de la côte. Juillet étincelant, chaud comme une fournaise, allume son soleil dans les cieux aveuglants. Et quand sonne midi, sous ses rayons ardents, le sol incandescent fume comme une braise. C'est alors, quand on est prisonnier des cités, qu'on songe au bois chargé de senteurs amoureuses, à la calme fraîcheur de leurs sentes ombreuses, au long soir plein de charme et de tranquillité. On rêve une maison à l'ombre des futaies, simple à l'intérieur, mais ayant pour décor des champs riches d'épis, des prés émaillés d'or, si gaiement encadrés dans la verdure des haies. On entend, répondant au chant des moissonneurs, les bêlements enlacés d'un troupeau qui sommeille, à l'heure fraîche où, dans l'atmosphère vermeille, le soleil couché met ses dernières rougeurs. C'est l'heure désirée où la brise tardive se lève et vient troubler le calme lourd des eaux. Et, passant sur la mer, ainsi qu'un vol d'oiseaux, se rapproche et fait signe à la barque attentive. Les pêcheurs, ennemis des soleils trop brûlants, dont les feux endormants alourdissent leurs voiles, mettent le cap au large, en se chargeant d'étoiles, et traînent leurs filets dans les flots somnolents. Et l'on entend alors, dans la nuit transparente, mille bruits répétés par les échos naissants, le flot calmé roulant sur les varechs glissants, les pas des promeneurs sur la grève odorante. Les mugissements sourds venant des profondeurs, des paccages lointains où le bétail s'allonge, dans l'herbe et le clapot d'un goéland qui plonge. Au large, énervé par les nocturnes tièdes, le grondement du flux, dont les assauts vivaces rongent les rocs, témoins des siècles éloignés, lavés par la bourrasque et toujours imprégnés de l'eau de mer qui roule à flot dans leurs crevasses. Et plus le tard se fait sur le rivage clair, plus l'air est saturé de senteurs infinies, plus on s'enivre aussi des larges harmonies de cet incomparable orchestre de la mer. Des hiboux, dans les trous d'un vieux mur qui s'écroule, jettent leurs cris de chasse aux échos alarmés. À l'heure plus sombre où les phares allumés lancent leurs grands fuseaux de flammes sur la houle. Ainsi, tout se remplit de rumeurs et d'accents, dans la chaude clarté des soirs caniculaires, dans la mer, soupir veuve de colère, se brise indolemment, en longs flots languissants. Alors, sous la splendeur des ciels d'été sans voile, du crépuscule à l'aube éclairée, grands ouverts, on écoute, on admire, on rêve, on fait des vers, sous l'œil inspirateur des divines étoiles.